Le clocher de Notre-Dame sonna les 12 coups de midi. Et avec eux, mon cœur s'arrêta net. Comme si le temps lui-même avait conspiré pour me trahir. J'avais cru Maxime perdu à jamais dans les abysses du Pacifique. Son corps avalé par une vague traîtresse lors de cette mission maudite au large de la Polynésie, pourtant. Là, au milieu de l'allée centrale de l'église, il se tenait. Spectral et vivant. Les yeux creusés par les ombres de l'enfer marin. Alexandre, murmura-t-il d'une voix rauque. Brisé par les embruns imaginaires. Tu ne peux pas m'épouser. Lui. Les cloches de l'église Saint-Sulpice résonnaient encore dans mes oreilles. Un écho funèbre qui semblait moquer la solennité de ce jour censé être le plus beau de ma vie. Paris. Ville des amours éternels. S'était paré d'un voile de brume automnale. Comme pour adoucir les contours de ce qui allait devenir une farce cruelle. J'avais passé 2 ans à reconstruire les ruines de mon âme. Pierre par pierre. Avec l'aide patiente d'Hugo. Cet homme aux yeux verts comme les berges de la Seine. Qui m'avait offert un refuge dans ses bras solides et sa promesse de fidélité inébranlable. Tout avait commencé par un appel. Ce fatidique matin de juin où le ciel de la capitale s'était fendu en deux sous un orage biblique. J'étais dans notre appartement du Marais. Entouré de cartons à moitié remplis ou des reliques de Maxime que je m'apprêtais à confier à un garde-meuble anonyme. Les lettres froissées. Les photos jaunies de nous deux sur les quais de la Loire. Lors de ces permissions volées où il m'embrassait comme si chaque seconde était la dernière. Mon amour. La mer me rendra fou. Mais toi. Tu es mon phare, avait-il écrit dans la dernière missive. Postée de papette. Puis. Le silence. Une explosion sur le sous-marin. Un appel radio perdu dans les flots. Et l'officier au téléphone. Voix monocorde, nous regrettons de vous informer que le lieutenant Maxime Duval est présumé mort en service. J'avais hurlé ce soir-là. Jusqu'à ce que ma voix se brise comme du cristal sous un marteau. Les amis étaient venus. Bien sûr, des ombres bienveillantes dans le brouillard de mon deuil. Parmi eux. Hugo. Ce graphiste talentueux que j'avais rencontré lors d'une expo au centre Pompidou. Il était là. Discret. Avec son sourire timide et ses mains qui savaient caresser sans exiger. Laisse-moi t'aider. Alexandre, avait-il murmuré en m'enlaçant pour la première fois. Lors d'une veillée arrosée de Calvados normand. Ses lèvres avaient effleuré les miennes. Chaudes et rassurantes. Un baume sur une plaie à vif. Les mois suivants s'étaient écoulés dans une danse lente de guérison. Hugo m'avait emmené en balade le long des Champs-Élysées. Où les lumières de Noël scintillaient comme des promesses nouvelles. Nous avions ri devant des crêpes trop sucrées sur les terrasses de Montmartre. Et il m'avait appris à danser le tango dans son petit studio de Belleville. Nos corps se frôlant dans une intimité naissante. Tu mérites la vie. Pas les fantômes, me disait-il. Et je le croyais. Maxime n'était plus qu'un écho. Un tatouage invisible sur mon cœur. Hugo. Avec sa barbe naissante et ses tatouages discrets à un encre marine ironiquement gravé sur son épaule. Avait comblé le vide. La demande en mariage était venue un soir d'été. Sous les étoiles filantes du jardin des Tuileries. Il s'était agenouillé. Un anneau simple en argent ciselé à la main. Gravé de nos initiales entrelacées. Épouse-moi. Alexandre. Fais de moi ton horizon. Les larmes avaient coulé. Non pas de tristesse. Mais d'un espoir fragile. Nous avions fixé la date pour l'automne. Dans cette même église Saint-Sulpice où j'avais autrefois prié pour un miracle qui n'était jamais arrivé. Les invitations étaient parties, famille. Amis. Même les parents de Maxime. Ces fantômes du passé que j'avais invités par courtoisie.
sachant qu'il pleurait un fils absent. Et voilà que le miracle ou la malédiction surgissait. 1 heure avant la cérémonie. J'étais dans la sacristie, ajustant ma cravate devant un miroir craquelé, le cœur battant au rythme d'une valse incertaine. Hugo avait déjà rejoint l'autel, rayonnant dans son costume taillé sur mesure, entouré de nos témoins qui échangeaient des anecdotes légères. Puis, la porte s'ouvrit en grinçant, et l'air se chargea d'iode et de sel. Une odeur qui me ramena instantanément au port breton où Maxime et moi nous étions jurés l'amour éternel. Il était là. Maxime. Amaigri mais toujours cet homme de granit sculpté par les tempêtes. Son uniforme de la marine nationale pendait sur ses épaules, taché de boue et d'embrun séché, comme s'il avait nagé depuis l'océan pour me retrouver. Ses yeux d'un bleu arctique qui m'avait hanté dans mes rêves, étaient injectés de sang, bordés de cernes profonds. Alex. C'est moi. Je suis vivant. Sa voix était un râle. Un murmure sorti des abysses. Je m'effondrais contre le mur, les jambes coupées, tandis qu'il avançait, titubant presque, et me serrait dans ses bras avec une force désespérée. Son corps contre le mien, cette chaleur familière. Ce musc salin raviva tout, les nuits volées, les promesses chuchotées, la peur viscérale de le perdre à chaque départ. Comment es-tu ici, balbutiai-je, les doigts agrippés à son col, comme pour m'assurer qu'il n'était pas une hallucination née du stress prénuptial. Il recula légèrement, son regard fouillant le mien, chargé d'une douleur que je ne pouvais pas encore nommer. Le sous-marin a coulé. Oui. Mais j'ai survécu. Dérive sur un radeau. Des jours interminables sous le soleil qui brûle la peau. Recueilli par un chalutier philippin. Rapatrié en secret, l'armée voulait étouffer l'affaire. Un scandale avec les moteurs défectueux. J'ai erré des mois. À me remettre. À me battre pour rentrer. Et toi? Toi? Tu vas te marier? Avec qui? Les mots me lacérèrent comme des lames de rasoir. Hugo. Mon Hugo. Qui attendait à 20 mètres de là. Inconscient du cataclysme qui se déchaînait. Il faut que tu partes. Maxime. Pas maintenant. Pas comme ça. Mais il secoua la tête, farouche, et saisit mon poignet. Non. Je t'aime toujours. C'est nous? Alex. Toujours nous. Son baiser fut soudain, fiévreux. Un raz-de-marée qui emporta mes défenses. Goût de sel et de désespoir. Lèvres gercées par la mer. Je le repoussai doucement, le cœur en lambeaux. Attends-moi dehors. Laisse-moi gérer ça. Il sortit, silhouette voûtée dans la lumière tamisée. Et je me ruai vers l'hôtel, le visage blême, inventant une excuse pour Hugo, un malaise passager, un besoin d'air. Les invités murmuraient. Les orgues hésitaient. Mais au fond de moi, la tempête faisait rage. Comment choisir entre l'homme que j'avais pleuré et celui qui m'avait ressuscité? Les heures suivantes furent un tourbillon. Après la cérémonie avortée, un report annoncé par Hugo avec un sourire forcé. Tandis que je filais en taxi vers l'appartement. Maxime m'y attendait. Assis sur les marches. Une bouteille de vin rouge à la main. Celle que nous avions ouverte pour notre première nuit. Raconte-moi tout, implora-t-il. Et je m'assis à ses côtés, les mots coulant comme un torrent.
Hugo. Sa tendresse. Nos rires partagés lors de voyages en Provence. Les nuits où il chassait mes cauchemars. Il m'a sauvé. Maxime. Toi. Tu étais mort pour moi. Son visage se ferma. Une ombre de jalousie traversant ses traits burinés. Et moi. Je suis ressuscité. Ça ne compte pas. Nous entrâmes. Et la nuit se fit confidence. Il parla de ses jours à la dérive. Des hallucinations où mon visage flottait sur les vagues. De la lettre qu'il avait écrite sur un bout de tissu. Jurant de me retrouver. Je l'écoutais. Hypnotisé. Tandis que ses mains calleuses de matelot effleuraient les miennes. L'aube nous trouva enlacés sur le canapé. Un feu ancien se rallumant dans les braises froides. Pourtant. Hugo appela à l'aube. Voix tremblante, où es-tu? Les invités parlent d'un fantôme à l'église. C'est lui. N'est-ce pas? Je raccrochai. Coupable. Et Maxime, sentant le trouble, se leva. Je ne veux pas te détruire, Alex. Mais je ne partirai pas sans fight. Et ainsi commença notre danse à trois. Un tango impitoyable sous les lumières de Paris. Les jours suivants s'étirèrent comme une toile tendue à se rompre. Imprégné de l'odeur persistante de la mer qui collait à Maxime comme une seconde peau. Il s'installa chez moi. Dans l'appartement du Marais qui avait été notre sanctuaire à Hugo et à moi, ou ironie du sort. Les photos de nous deux ornaient encore les murs. Juxtaposées aux souvenirs jaunis de Maxime que j'avais exhumés du garde-meuble. Paris. Avec ses boulevards encombrés et ses cafés enfumés. Devint le théâtre d'un drame intime. Où chaque coin de rue évoquait un fantôme différent. Hugo. Blessé mais stoïque. Refusa d'abord de capituler. Il vint me voir le lendemain. Sous un ciel plombé de nuages bas. Les poings serrés dans les poches de son manteau en laine. Explique-moi. Alexandre. Qui est cet homme qui hante nos vies comme un revenant? Nous nous assîmes au Luxembourg. Sur un banc humide. Et je lui racontai tout, la survie miraculeuse. Le baiser volé dans la sacristie. La nuit de confession qui avait ravivé des braises que je croyais éteintes. Ses yeux verts s'embuèrent. Mais il ne pleura pas. Je t'ai aimé pour qui tu es aujourd'hui. Pas pour l'ombre d'un passé. Mais si tu dois choisir, fais-le avec le cœur. Pas avec la culpabilité. Maxime. De son côté. Déployait une offensive silencieuse. Presque animale. Il cuisinait des plats bretons aux galettes de sarrasin saupoudrées de sel de Guérande. Me rappelant nos escapades à Saint-Malo. Où le vent salé fouettait nos visages enlacés. Ses caresses étaient urgentes. Possessives. Comme s'il voulait marquer son territoire après des mois d'absence. Rappelle-toi nos promesses. Alex, murmura-t-il dans l'obscurité de la chambre. Son corps durci par l'épreuve couvrant le mien. Et je me rappelais, les nuits sous les étoiles du port. Ces lettres cachées dans mes bagages. Tu es mon oxygène dans cette boîte de conserve flottante. L'amour avec lui était une tempête. Passionnée et destructrice. Un océan qui engloutissait tout. Hugo. Lui. Offrait la stabilité d'un rivage calme. Il m'emmenait en balade le long de la Seine. Où les péniches glissaient comme des rêves paresseux. Et nous parlions de l'avenir, une maison en Normandie. Peut-être. Avec un jardin pour cultiver des roses et des souvenirs nouveaux. Ses baisers étaient doux. Explorateurs. Traçant des cartes d'une intimité construite patiemment. Je ne suis pas un fantôme. Alexandre.
Je suis réel. Ici. Maintenant. Et dans ces moments? Je doutais, étais-je prêt à plonger à nouveau dans les abysses avec Maxime? Ou à ancrer mon bateau dans le port sur qu'Hugo m'offrait? Le conflit éclata lors d'un dîner improvisé. Une tentative maladroite de ma part pour confronter les deux hommes. J'avais invité Hugo au restaurant. Un bistrot caché dans les ruelles de Saint-Germain. Et Maxime avait insisté pour venir, je dois le voir. Ce rival qui a volé mon trône. L'air crépitait d'électricité dès leurs poignées de main. Maxime dominant de sa stature de marin. Hugo le toisant avec un sourire poli mais acéré. Les verres de Bordeaux coulaient. Mais les mots étaient des mines. Tu sais. Lieutenant, lança Hugo en coupant son foie gras. La vie continue. Alexandre a pleuré des nuits entières pour toi. J'étais là pour ramasser les morceaux. Maxime ricana. Un son amer comme le café noir. Et toi? Tu profites des veuves de guerre? Classique. Mais l'amour vrai ne s'efface pas avec un peu de temps et de câlins opportuns. La table trembla sous mon poing serré. Assez. Vous n'êtes pas des ennemis. Vous êtes des chapitres de ma vie. Mais les chapitres se chevauchèrent violemment cette nuit-là. De retour à l'appartement. Maxime accusa Hugo d'opportunisme. Jurant que son retour était une preuve divine de notre destin. Hugo, appelant plus tard, laissa échapper une confidence dévastatrice, j'ai vu tes mets. Alex. Ce que tu envoyais à Maxime. Même après sa mort. Tu l'aimes encore. Mais moi. Moi. J'ai besoin de savoir si je suis un second choix. Ces mots me transpercèrent. Et pour la première fois. Je vis la faille, ma résurrection avec Hugo avait été bâtie sur des sables mouvants. Les semaines passèrent dans une brume de rendez-vous volés. Avec Maxime. Des escapades à Versailles. Où nous nous perdions dans les allées de buis taillés. Évoquant un passé idéalisé. Il me raconta ses nuits d'insomnie sur le radeau. Invoquant mon nom pour repousser la folie. Et je fondis. Nos corps s'unissant dans l'herbe humide comme pour sceller un pacte ancien. Avec Hugo. Des expositions au Louvre. Où il commentait les sculptures grecques avec une passion qui me rappelait pourquoi je l'aimais, sa vulnérabilité cachée sous une armure d'humour. Regarde ce David de Michel-Ange, dit-il un jour. Il affronte Goliath sans peur. Toi. Tu peux affronter ça. Pourtant. Les fissures s'élargirent. Maxime. Rongé par la jalousie. Fouilla mon téléphone un soir et trouva des messages tendres à Hugo. Tu le vois encore? Après tout ça, hurla-t-il. Son poing s'abattant sur la table. Faisant voler les verres. Je niai d'abord. Puis avouai. Et la dispute dégénéra en cris qui réveillèrent les voisins. Tu es un traître. J'ai traversé l'enfer pour toi. Il partit en claquant la porte. Errant dans les rues pluvieuses de Paris. Et je le retrouvai à l'aube. Ivre et brisé. Sur un banc des quais. Pardonne-moi, sanglota Théil. Et je le serrai contre moi. Sentant le poids de nos erreurs communes. Hugo. Sentant le vent tourner. Devint distant. Lors de notre dernier dîner. Dans un café du quartier latin. Il posa sa fourchette et me regarda droit dans les yeux. Je t'aime, Alexandre. Mais pas comme un remplaçant. Si Maxime est ton âme sœur. Libère-moi. Ces mots étaient un coup près. Et je hochai la tête. Muet. Tandis que des larmes coulaient sur la nappe à carreaux. Il se leva. M'embrassa une dernière fois à un baiser d'adieu.
Doux amer comme le vin de Bourgogne est disparu dans la nuit. Silhouette solitaire sous les réverbères. Seul avec Maxime. Je crus à un nouveau départ. Nous parlâmes des heures. Planifiant un futur, une vie à Brest. Près de la mer qu'il aimait tant. Loin des fantômes parisiens. Mais au fond de moi. Une voix chuchotait, et si Hugo avait raison? Étais-je prêt à revivre la peur constante des missions? Des absences. Des au revoir potentiellement éternels? Le haut de la vague arriva abruptement. Lors d'une soirée chez des amis communs, une fête masquée pour Halloween. Dans un loft du 11e arrondissement. Maxime. Déguisé en pirate ironique. Buvait trop. Ses rires forcés masquant une rage sourde. Hugo y était aussi. Invité par inadvertance. Vêtu d'un costume d'ange déchu qui soulignait sa grâce blessée. Leurs regards se croisèrent comme des épées. Et bientôt, ils s'isolèrent dans un coin sombre, échangeant des mots que je ne pus entendre. Quand Maxime revint, son visage était livide. Il m'a dit la vérité. Alex. Tu n'as jamais cessé de l'aimer. Tu es un menteur. Comme tous les autres. La trahison frappa alors. Non pas de Hugo, mais de Maxime lui-même. Dans un accès de fureur. Il avoua, pendant ses mois de récupération en Polynésie. Il avait eu une aventure. Une nuit avec un officier local pour oublier la mer. C'était rien. Un moment de faiblesse, hurla-t-il. Mais pour moi, ce fut le coup de grâce. Comment pouvais-je lui reprocher? Après mes propres errances? Pourtant, la douleur était là. Un écho de nos faiblesses mutuelles. La révélation de Maxime creusa un fossé béant entre nous. Un abîme plus profond que les océans qu'il avait traversés. Paris. Avec ses avenues élégantes et ses parcs jaunissants sous l'automne, devint un labyrinthe de regrets, où chaque pas me ramenait à des choix impossibles. Je passais des nuits blanches à errer seul le long du boulevard Saint-Michel. Le froid mordant mes joues comme un reproche silencieux. Maxime s'était retranché dans un hôtel miteux près de la gare de Lyon, prétextant un besoin de réfléchir. Mais je savais que c'était une fuite, la même qu'il avait fui en mer, cherchant l'oubli dans l'horizon infini. Hugo, de son côté, avait disparu de mon radar. Son numéro bloqué après un message laconique, « Prends soin de toi. Trouve la paix ». J'essayais de le contacter via des amis. Mais il s'était muré dans un silence protecteur, se réfugiant dans son travail. Ses toiles abstraites où les bleus et les verts se mêlaient en tourbillons de douleur contenue. Un soir, je me surpris devant son atelier à Belleville. Observant par la vitre embuée sa silhouette penchée sur une toile, pinceau en main. Les traits tirés par l'épuisement. Il leva les yeux. Me vit. Et pour un instant, le monde s'arrêta à un regard chargé de tout ce que nous avions perdu. Mais c'est Maxime qui revint le premier. Un matin brumeux où la Seine charriait des feuilles mortes comme des souvenirs fanés. Il frappa à ma porte. Les yeux rougis. Une bouteille de cognac à la main, ce breuvage ambré que nous partagions autrefois pour noyer les peurs. Je suis désolé. Alex. Cette nuit en Polynésie. C'était la solitude. Pas l'amour. Toi. Tu es mon seul port. Ces mots étaient sincères. Je le sentais dans la façon dont sa voix tremblait. Comme un câble usé par les tempêtes. Nous nous réconciliâmes sur le tapis usé du salon. Nos corps se cherchant avec une urgence désespérée. Comme pour recoller les morceaux d'un vase brisé. Ses mains, rugueuses et familières,
tracèrent des chemins sur ma peau. Et pour un moment, l'univers se réduisit à nous deux, un îlot au milieu du chaos. Pourtant, la paix était illusoire. Les cauchemars de Maxime empirèrent, il se réveillait en sursaut, criant des ordres en patois breton, hanté par les bulles d'air qui s'échappaient du sous-marin en train de sombrer. Je le consolais, le berçais comme un enfant. Mais au matin, la culpabilité me rongeait. Et si j'avais trahi Hugo par faiblesse? Par habitude? Un après-midi, poussé par un besoin viscéral de closure, je me rendis à l'atelier d'Hugo. Il m'ouvrit, surpris mais pas hostile. Et nous parlâmes des heures, assis sur des tabourets couverts de peinture séchée. Tu sais, Alexandre, dit-il en allumant une cigarette, exhalant une volute qui dansa comme un esprit espiègle. L'amour n'est pas une possession. C'est un don. Je t'ai donné le mien. Sans regret. Mais Maxime, il est ton sang. Ta marée. Ces mots étaient un baume. Et quand il me prit dans ses bras, un adieu fraternel. Sans passion. Je sentis une porte se refermer doucement. Va vers lui. Et souviens-toi, la vie est trop courte pour les demi-mesures. Il me glissa une petite toile sous le bras. Un tableau abstrait où un bleu océan se fondait en vert terreux, pour que tu n'oublies pas les rivages. De retour, je montrai l'œuvre à Maxime. Et pour la première fois, il pleura des larmes salées qui coulèrent sur ses joues burinées. Il est bon. Cet homme. Mieux que moi. Nous parlâmes alors vraiment. Pour la première fois depuis son retour, de nos failles. De la nuit polynésienne qui n'était qu'un cri dans le vide. De mes doutes avec Hugo qui n'avait été qu'un pansement sur une plaie ouverte. Je t'ai cru mort, Maxime. J'ai dû vivre sans toi. Il hocha la tête, comprenant enfin. Et moi, j'ai dû renaître pour toi. Le vrai haut de la vague survint lors d'une permission accordée à Maxime ou une enquête interne sur l'accident du sous-marin, qui le ramenait à Brest pour des dépositions. Il insista pour que je l'accompagne. Pour affronter les fantômes ensemble. Le TGV nous emporta vers l'ouest. À travers des paysages de Normandie où les falaises blanches défiaient la mer houleuse. Brest était un port battu par les vents. Un labyrinthe de grues et de coques rouillées. Imprégné d'iode et de nostalgie. Nous logeâmes dans une auberge face à l'océan. Et les nuits furent un retour aux sources, promenade sur la digue. Où il me racontait les légendes bretonnes de marins égarés. Et nos corps s'unissant sous les couvertures rêches. Bercés par le ressac. Mais le passé ressurgit sous la forme d'un ancien camarade. Un sergent nommé Laurent. Qui avait partagé le radeau avec Maxime. Lors d'une soirée arrosée au comptoir d'un bistrot portuaire. Laurent lâcha la bombe, ton Maxime. Il a pas tout dit. En Polynésie. Après le sauvetage. Il a passé des semaines avec ce type. L'officier. Pas une nuit. Des semaines. Il parlait de toi. Mais c'était plus qu'une faiblesse. Maxime blêmit. Nia d'abord. Puis avoua dans un souffle, c'était pour survivre. Alex. Pour ne pas sombrer dans la folie. Mais c'était réel. Un moment. Je l'ai aimé. D'une façon tordue. La trahison. Cette fois. Fut un poignard en plein cœur. Pas une aventure fugace. Mais une liaison qui avait duré. Un amour né dans l'adversité. Je quittai l'auberge au milieu de la nuit. Marchant seul sur la plage de Galets. Les vagues léchant mes chevilles comme des langues accusatrices.
Maxime me rattrapa à l'aube. Suppliant, c'était le trauma. Pas moi. Toi. Tu es mon vrai amour. Mais les mots sonnaient creux. Écho d'une confiance érodée. De retour à Paris. Je demandais du temps. Maxime partit chez ses parents. En Bretagne profonde. Et je me retrouvais seul avec mes démons. Les appels d'Hugo cessèrent. Remplacés par des mails sporadiques ou des nouvelles de ses expositions. Un ton distant mais bienveillant. Un soir, poussé par la solitude, je me rendis à une de ses vernissages. Au cœur du Marais. La galerie bruissait de critiques et de collectionneurs. Et Hugo, en chemise blanche impeccable, rayonnait sous les spots. Nos yeux se croisèrent. Et il s'approcha, un verre de champagne à la main. Tu as l'air perdu, murmura-t-il. Nous parlâmes jusqu'à la fermeture. Puis marchâmes jusqu'à son appartement. Pas d'amour physique. Juste une nuit de confidence. Où je lui avouai tout, la liaison de Maxime. Mes doutes. Ma peur de revivre l'enfer. L'amour vrai pardonne. Alexandre, dit-il en me caressant les cheveux. Mais il exige la vérité. Va le voir. Affronte-le. Ces mots étaient un phare dans la nuit. Et au matin. Je partis. Le cœur plus léger. Une amitié naissante scellant nos adieux. Le climax approchait. Inexorable comme une marée montante. Maxime revint à Paris pour une audience finale à l'école navale. Et il m'invita à une dernière confrontation, non pas une dispute, mais une mise à nu. Dans un café isolé du 5e arrondissement. Entouré de livres jaunis et d'étudiants studieux. Il posa une lettre sur la table, celle écrite sur le radeau. Maculée de sel et de larmes. Lila. C'est pour toi. Depuis le début. Les mots y étaient crus. Poétique, description de la mer comme une amante jalouse. Mais toujours. Mon nom invoqué comme un talisman. J'ai aimé cet homme en Polynésie parce qu'il me rappelait toi, ta force. Ta tendresse. Mais c'était un mirage. Toi. Tu es la réalité. Je pleurais. Alors, libérant des mois de poison. Et moi. J'ai aimé Hugo parce qu'il était sûr. Stable. Mais tu es mon chaos. Maxime. Mon océan. Nous nous embrassâmes là. Au milieu du café. Indifférent au regard curieux. Un baiser qui scella non pas un pardon complet, mais un engagement, travailler sur nos cicatrices. Ensemble. Avec cette réconciliation fragile. Notre vie reprit un rythme incertain. Un pas de deux sur une corde raide tendue au-dessus de l'abîme. Maxime fut réaffecté à une base près de Toulon. Une concession de l'armée pour récupération psychologique. Et je le suivis. Quittant Paris pour la Côte d'Azur. Où le soleil méditerranéen chassait les ombres bretonnes. Notre appartement. Un perchoir perché sur les falaises de la Corniche. Offrait une vue infinie sur la mer turquoise, un horizon qui, pour la première fois, semblait promettre la paix plutôt que la perte. Les mois d'hiver s'écoulèrent dans une routine tissée de tendresse et de thérapie. Maxime consulta un psychologue naval. Ces sessions où il déballait ses traumas comme un marin ses filets, les nuits sans étoiles sur le radeau. Les voix de ses camarades noyés qui hantaient ses rêves. Je l'accompagnais parfois. Écoutant en silence. Et à la maison. Nous cuisinions des bouillabaisse fumantes. Nos rires mêlés au cliquetis des casseroles. Nos nuits étaient un sanctuaire, corps entrelacés sous les draps légers.
Ces murmures en breton ancien des poèmes d'amour hérités de son grand-père pêcheur. En Olevi Acéanou, chuchotait-il. Tout pour toi. Et je croyais. Enfin. À cette guérison mutuelle. Hugo. Distant mais présent. Devint un fil ténu reliant mon passé à mon présent. Nous correspondions par mai. Des missives légères sur l'art. La vie. Sans jamais aborder les plaies ouvertes. Il exposa à Nice un jour. Et je m'y rendis seul. Laissant Maxime à sa base. La galerie. Baignée de lumière provençale. Regorgeait de toiles où les bleus se fondaient en or solaire. C'est pour toi, dit-il en me tendant un catalogue dédié, à Alexandre. Qui a navigué les tempêtes. Nous dînâmes ensuite. Un repas fraternel dans une trattoria italienne. Riant de nos folies parisiennes. Je suis heureux pour toi, avoua-t-il. Ses yeux verts pétillants. Maxime est chanceux. Et dans ce pardon sans rancune. Je trouvais une closure profonde. Un chapitre clos avec grâce. Pourtant. Le destin. Ce farceur cruel. N'en avait pas fini avec nous. Au printemps. Une lettre arriva de l'Amirauté, une enquête approfondie sur l'accident du sous-marin révélait des négligences des moteurs sabotés. Peut-être par un rival jaloux au sein de l'équipage. Maxime fut convoqué comme témoin clé. Et les ombres du passé ressurgirent. Laurent. Son ancien camarade du radeau. Contacta Maxime, c'est moi qui ai parlé à l'enquête. Mais il y a plus, l'officier polynésien. Il est impliqué. Il a couvert des fuites d'informations pour de l'argent. Maxime blêmit. Le fantôme de sa liaison se muant en spectre plus sombre, une trahison non pas amoureuse, mais criminelle. Le conflit explosa lors d'une permission à Toulon. Maxime. Rongé par le doute, avoua avoir revu cet officier. Un certain Émile. Lors d'une escale récente. Pas pour l'amour. Alex. Pour les réponses. Il m'a juré que c'était fini. Que la liaison n'était qu'un moyen de survivre au secret. Mais les preuves s'accumulaient, des mails interceptés. Des transferts d'argent suspects. L'enquête pointait Maxime comme complice involontaire. Avait-il su pour les sabotages? Non. Je te jure, hurla-t-il lors de notre dispute. Dans notre appartement balayé par le Mistral. Les meubles volèrent. Les mots fusèrent comme des bourrasques, tu mens encore. Combien de fois vas-tu me trahir? Je partis cette nuit-là. Roulant sans but sur la corniche. Les phares trouant l'obscurité comme des yeux accusateurs. Arrivé à Nice. Je frappai à la porte d'un hôtel anonyme. Mais c'est chez Hugo que mes pas me menèrent, non pour raviver une flamme éteinte, mais pour un refuge. Il m'ouvrit en pyjama. Cheveux en bataille. Et sans un mot, m'enlaça. Reste, murmura-t-il. Et je passai la nuit sur son canapé, écoutant le bruit distant des vagues. Au matin. Nous parlâmes de Maxime. De l'enquête? De la façon dont l'amour pouvait se corrompre en poison. Retourne-le, conseilla-t-il. La vérité libère. Même si elle blesse. De retour à Toulon. Je trouvai Maxime effondré. Entouré de papiers officiels. L'enquête l'innocentait et Émile avait tout avoué. Un réseau de corruption pour vendre des plans secrets. Maxime n'était qu'une victime collatérale. Son amour avec Émile un leurre pour le manipuler. J'ai été stupide, sanglota-t-il. À genoux sur le carrelage froid. Mais toi. Tu es mon salut. Je le relevai. Nos lèvres se trouvant dans un baiser salé de larmes.
Un serment renouvelé, plus de secrets. Plus de mer entre nous. L'été apporta un semblant de normalité. Maxime fut promu, affecté à des missions côtières. Et nous adoptâmes un rituel, des dîners sur la terrasse. Face au soleil couchant qui peignait la mer en or. Hugo nous rendit visite une fois. Un week-end à Aise. Où nous trois anciens rivaux. Nouveaux amis partageâmes des rires autour d'un barbecue improvisé. À la vie porta Hugo. Levant son verre. Et Maxime. Pour la première fois. Lui serra la main sans ombre. Dans ce triangle résolu. Je vis la beauté de l'humain, pardonner. Non pour oublier. Mais pour grandir. Mais le vrai test vint en septembre. Lors d'une alerte, un sous-marin ennemi repéré au large. Maxime dut embarquer. Pour une patrouille de routine qui pouvait tourner au drame. La nuit précédant son départ. Nous fîmes l'amour comme si c'était la dernière fois, lentement. Tendrement. Nos âmes fusionnant dans un rythme ancestral. Reviens-moi, murmurai-je. Et il sourit. Ce sourire de matelot confiant, toujours. Mon phare. Les jours d'attente furent un supplice exquis. Ponctué de mes d'Hugo, il rentrera. L'amour est plus fort que la mer. Et il rentra. Amarrant son vaisseau sous un ciel étoilé. Courant vers moi sur le quai. Nos embrassades avalées par la foule joyeuse. Ce soir-là. Sous les lumières de la rade. Nous parlâmes d'avenir, un mariage discret. Peut-être. Dans une chapelle provençale. Avec Hugo comme témoin. Pas de fantôme cette fois, rit Maxime. Et je hochai la tête. Le cœur empli d'une paix conquise. Pourtant. Au milieu de cette idylle renaissante. Une ombre planait, la nouvelle de l'enquête finale. Émile. Extradé. Avait impliqué d'autres officiers. Et Maxime fut appelé à témoigner au procès. À Paris. Le retour à la capitale fut chargé d'électricité ou les boulevards familiers. L'appartement du Marais loué à un couple d'amis. Hugo nous accueillit pour un dîner. Et l'atmosphère était légère. Jusqu'à ce que Maxime pose la question fatidique, et toi? Hugo? As-tu trouvé quelqu'un? Hugo sourit. Énigmatique, peut-être. Un sculpteur. Avec des mains comme les tiennes. Maxime forte. Marqué par la vie. Le procès fut un ouragan émotionnel. Assis au fond de la salle du palais de justice. J'écoutais Maxime déballer les détails, les nuits partagées avec Émile non pas par amour pur. Mais par un mélange toxique de vulnérabilité et de manipulation. Il m'a fait croire que c'était de l'affection. Pour me lier au silence, témoigna-t-il. Voix ferme malgré les tremblements. Émile. Face à lui. Baissa les yeux. Un homme brisé par ses propres mensonges. Le verdict tomba, culpabilité. Avec des peines sévères. Maxime sortit de la libérée. Un poids en moins. Et nous marchâmes le long de la Seine. Main dans la main. Le crépuscule enveloppant la ville d'une lumière rosée. Le verdict du procès marqua un tournant. Comme si la justice humaine avait exorcisé les démons qui nous hantaient. Rentré à Toulon. Maxime sembla renaître, ses épaules se redressèrent. Ses rires résonnèrent plus francs. Et nos journées prirent une teinte de normalité enviable. Nous adoptâmes un chat errant. Un matou gris aux yeux jaunes comme les phares de la rade. Que nous nommâmes encre, symbole de notre attache mutuelle. Les soirées étaient consacrées à des projets modestes, rénover un vieux bateau à voile pour des escapades en calanque. Ou simplement paresser sur la plage de la Croix-Valmer. Nos doigts enlacés dans le sable chaud. Hugo.
Fidèle à sa promesse d'amitié, nous envoya des nouvelles sporadiques, son idylle avec le sculpteur florissait. Une exposition à venir à Cannes. Venez inaugurer, écrivit-il. Et nous y allâmes. Un week-end sous les palmiers frémissants. La galerie bruissait de célébrités et d'artistes. Et Hugo, rayonnant aux côtés de son compagnon, un homme élancé aux boucles brunes, nommé Théo, nous présenta avec une fierté contagieuse. Sans vous deux, confia-t-il plus tard, lors d'un apéro sur la Croisette, je n'aurais pas su ce qu'est le vrai amour. Maxime, verre de rosé à la main, leva un toast à nous tous, rescapés des tempêtes. Et dans ce moment, je vis l'arc-en-ciel de nos vies entrelacées, pas une ligne droite, mais un spectre de couleurs forgé par la douleur et la joie. Pourtant, la vie, dans sa sagesse cruelle, réservait une ultime épreuve. En novembre, pile un an après le retour spectral de Maxime à l'église, un bulletin médical arriva, Maxime, lors d'un examen de routine, fut diagnostiqué d'une forme rare de PTSD chronique, aggravée par son immersion prolongée. Ça veut dire des crises. Des absences, expliqua le médecin. Un homme aux lunettes cerclées d'argent. Mais avec thérapie et soutien, c'est gérable. Maxime encaissa stoïquement, comme un marin face à une lame de fond. Mais je vis la peur dans ses yeux, cette peur de me laisser seul à nouveau. Les crises commencèrent subtilement, des nuits où il se levait, errant dans l'appartement comme un somnambule, murmurant des coordonnées maritimes. Je le guidais au lit, le berçant jusqu'au matin. Et nous parlions, des heures durant, de nos peurs les plus intimes. Et si je te perds à nouveau, avouai-je un soir, blotti contre son torse. Il caressa mes cheveux. Vois rauque, tu ne me perdras pas. Je suis là. Ancré. Nos étreintes devinrent plus tendres. Moins urgentes, un amour mûr, sculpté par l'adversité, où le sexe cédait la place à une intimité profonde. Des silences complices face au lever du soleil. Hugo, apprenant la nouvelle, nous rendit visite sans hésiter. Il arriva un après-midi venteux. Théo à ses côtés, les bras chargés de provisions pour un pique-nique improvisé sur la falaise. L'arguérie, dit-il en déballant des fromages et du pain croustillant. Et nous passâmes l'après-midi à rire, à partager des histoires, Maxime racontant ses légendes bretonnes, Théo modelant un petit poisson en argile pour encre le chat. Ce fut un baume. Cette amitié tissée de fils solides, rappelant que l'amour ne se limite pas à un cœur, mais s'étend en cercle concentrique. Le dénouement vint doucement, comme une marée qui se retire. Maxime, avec mon soutien, lança une association pour les vétérans LGBTQ+ de la marine, un espace sûr pour partager trauma et victoire, inspiré de nos propres batailles. La première réunion, dans un centre communautaire de Marseille, fut émouvante, des hommes comme lui, marqués par la mer et les préjugés, s'ouvrant enfin. Je l'observais, fier, ce géant au cœur tendre, et sut que notre histoire n'était pas une tragédie, mais une odyssée humaniste, un témoignage que l'amour vrai surmonte les abysses. Pour notre anniversaire, 2 ans jour pour jour après son retour, nous nous mariâmes en petit comité, dans une chapelle nichée dans les calanques, face à une mer d'huile. Hugo fut le témoin, Théo le photographe. Et les vœux que nous échangeâmes furent simples, gravés dans l'instant, dans les tempêtes et les calmes. Je choisis toi. Le soleil se coucha en feu d'artifice, peignant le ciel de rose et d'orange.
Et nous dansâmes sur la plage. Pieds nus. Nos ombres fusionnant avec les vagues. Des mois plus tard. Une lettre arriva de Paris, Hugo et Théo s'engageaient. Et nous étions invités. Dans le train vers la capitale. Maxime serra ma main, regarde-nous. Des rescapés. Et je souris. Le cœur empli, oui. Rescapés. Mais victorieux. L'amour n'est pas une mer sans fond. Mais un phare qui guide à travers la nuit humain. Imparfait. Éternel. Paris nous accueillit comme une vieille amie. Sous un ciel clair de printemps. L'église Saint-Sulpice. Cette fois. Retentit de joie pure. Sans fantôme. Et tandis que les cloches sonnaient. Je sus que notre histoire. Avec ses trahisons et ses rédemptions. N'était qu'un chapitre dans le grand livre de la vie, un hymne à la résilience. À l'amour qui pardonne et grandit.